Hello guys, jatana phungkam haino hai lamsuk piro ani YouTube channel o. So finally ang sok paijak tabuk selengta SDM office ganao oro miani simino borok puthum laijak jagani tuiyoi. So tini angbo phaika logiori na hanoi tai jaga rode manno angbo kisa misa hanoi phaika. So saimia mane mano haifano soba kisa nainai chini meeting rok tong hingke ba thangnai gana hanoi phaika. So nai tong dani ani video no joya karoi. Tamjani kamo songkor hinjau dara bo XTSR age puri khaijak hingke bono press rok interview nai tongo bo saikhnari ka bini khani kok rok oro ni tui session ni tui rok saikhnari kata chini tipasani tui saikhnari kata सरकार रok SDM rok bo TSR rok joto TSR police rok khai joto ready khai tui phaijak jodi je kono mungsa ongka angke totally lathi charge rok unani chance tongo hnoi boro advance na boro tiar khai tui phaijak ta sarkar rok ani bai phaijak forest rank gana SDM gana ऐसा तो फोर के लिए tak oro hingke SDM forest rank officer tai SDM tai forest rank officer tai tai karjakorta rok bo phaijak borok promise mane saikhnari ka mane solution tiklaina bagoi kok sabna bagoi mai ko mind rok tui phaika borok tamo khainai khaya tamo rinai reya aboni tui bo saikhnari na bagoi borok phaika ta iko borok bo gilama bangjak kuthungjak joto borok no borok hingke kwcharo borok no tonrijak borok biskango tongka. Hingke chini public rok hingke tipra chini borok hingke oro writing o sima rina hinui sama bogoi borok tabo writing o yaphari tongo iko 15 din jorar di solution tikhnai sama ba writing o sui
ke oro hingke tak writing surimani go thejak yani bagoi tai oina system kaiye kokma narokna hinui tai isa borok no wngkha tak question songoi tai isa kobo je samani 15 din himani tai isa tai jora kom 2 3 4 5 ni bising solution ma tikrina hingye obo salai. Sung tabuk rally ni tabuk ro sa nenglai sini brother ni tomo race nai na bagi phaijak angke mon Finally SDM by forest rank tai kubni dongrok gosina haka 10 din ni bisingo no jora rwdi chung solution tiklainai bebosta khairana hini samaba oboni yakolo paimani bagoi kognarokma yakolo jabo haino hai kifil thangbai ka jani nogo phainai rok nogo kifil thangna bagoi paikha selekta Bengal